Pint esitleb. Maailm on täiesti segi läinud. Kõik teevad mingi täiesti absurdseid asju. Meedias kirjutakse iga päev absoluutset jama. Ma ei jõua seda enam taluda. On üks mees, kes toob naeratused taas sinu näole. Ole valmis, siit ta tuleb, parem kui eales varem. Ott Sepp, stand-up komöödia, suur rõõm väikestest asjadest. Alates 5. oktoobrist, turneel üle Eesti. Piletid ja täpne info piletilevist.